Hola, Dios les bendiga, mis hermanos de YouTube. Bienvenidos a mi canal. En este momento pues quiero compartir con ustedes unos sonidos de shofar para alabanzas de júbilo, como por ejemplo ya se oye el shofar. Quiero compartir con ustedes estos sonidos. Los estaré dejando pues en los links de descarga en mis comentarios, hermanos y amigos, para que ustedes lo disfruten, para la gloria y para la honra de nuestro Dios. Por ejemplo, tenemos este shofar de aquí para lo que son alabanzas de júbilos. También tenemos este de acá, suena así, para lo que son sonidos de shofar para alabanzas de júbilo, para exaltaciones a Dios. Espero pues, hermanos, que les sirva muchísimo a cada uno de ustedes. Seguimos con el tercer shofar que dice: para la gloria y la honra de nuestro Dios. Amén. Entonces pues, hermanos, espero que cada uno de ustedes lo disfrute para la gloria y la honra de Dios. Amén. También vamos por acá, para la gloria y la honra de nuestro Dios. Quiero compartir con ustedes este shofar. Estaré dejando uno por el momento en mis comentarios. Con este de Fidel Menrol, que más utiliza para lo que es exaltaciones de júbilo. Estaré dejando este último en los comentarios. Muchas bendiciones, hermanos, y pues yo lo utilizaría para la gloria y para la honra de Dios. ¡Vive el Rey! Para siempre. Hoy ya se oye el shofar. Su amada está llamando, ya se oye el shofar, de los cielos se oirá, su amada está llamando. Ven, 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 Señor, ven, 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 Señor. Amén, mis hermanos, espero que les sirva muchísimo. Bendiciones.